Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, sonai age na maposo pakon sikola minggu. Model kebaktianta sadari on, ai ma model khusus, halani ipamasa do pesta olop-olop kuria sadari on. Ihatahon hanami sahali nari, selamat pesta olop-olop ma hubanta haganupan. Sebelum hita buka kebaktianta, dear ase sada uhurta marhasadaon pakon Naibata, martonggo hita secara pribadi ibagas ingananta be. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Tuhan in ibagas malas ni uhur, roh ma nasiam hu lobeiNi marhasoman olop-olop. Botoh nasiam ma Jahowa, Ia do Naibata, Ia do na manompa hita, Ia do simada hita, bangsaNi anjaha biri-biri na pinahanNi. Masuki nasiam ma horbanganNi marhitei hatarimakasihon. Sonai alamanNi marhitei puji-pujian, martarima kasih ma nasiam Bani, puji nasiam ma goranNi. Ai pardear layak do Jahowa. Ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi, anjaha marsundut-sundut do hasintonganNi. Tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, na mambere haluahon hubannami, marhitei pardas ni Ambilan Na Madear 117 tahun na dob salpu. Dear ni in pambahenanMu, na mambobai hanami humbani parjabolonon ni dosa, masuk hubani haliharon. Marhitei ibadah pakon pesta olop-olop on, sihol do uhurnami ase lambin ipabayu Ham uhur ampa pingkirannami, ase haganup dunia on mambotoh, bahasa pitah Ham do hansa Naibata na patut ipuji anjaha isombah. Jalo Ham ma hanami, riap pakon tonggo ampa pamujionnami on, ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo ampa pamujionnami on. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 408, ayat 1 tambah ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, irandu in do na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bai hotap ni na i babou, janah olophon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita baen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Marmegah pakon tarima kasih, haganup pasu-pasuNi age dayakNi, hubanta do totap sirsir mambalosi. Dodingkon hita ayat paduahon. Marmegah tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tumgung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hubani do unduk ganup marsombah. Sai tarbarita baen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami, na roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-lobeimu, mansopotkon dosanami na buei in. Ham Tuhan Naibata, hotop do hiranan hasoman na mangarapkon pambahenan na madear hubannami. Goluhnami gati do lang romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon. Halani ai do ase roh hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Ham Tuhan, 117 tahun ma marhorja Ambilan Namadear in, janah ipabotohkon Ham hubani kuriamu. Ai ma na hinalojahon ni ganup suruhanmu, tarlobih ma sidea para misionaris na dob roh hun Sion na madaoh hun Jerman. Tapi gati tumang do lang ihargahon hanami hatamu in. Ham Bapa, holong ma uhurmu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami pardosa on. Gati do lepak parsahapnami, sonai pangabaknami. Lang hatamu ibahen hanami gabe rigapan ibagas na mandalani ari-ari ni goluhnami. Halani ai ma ase hotop hanami kahou ampa magou, halani na lang isuhuni hanami ajar pakon ojurmu. Ham Bapa, holong ma uhurmu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami na doyuk on. Igoran do tahun 2020 on tahun kepemimpinan yang berkarakter i GKPS. Marhitei tema on, iparsinta do ase ganup hita gabe sipambobai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Halani ganup mamingkiri hagobiron na masa sonari, gabe gati ma lang tangtang parhatnami. Halani ai ma hanami lang sompat mamingkiri pasal kepemimpinan yang berkarakter nidokan ai. Sonaha ma hanami nini lobeimu Tuhan? O Tuhan Naibata parholong atei, paondos Ham ma holongmu na marisi pangampunan in bannami, ase ulang lanjar lalap soh hanami bani hahurangannami. Holong ma Ham Tuhan, sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhan. Buei do horja na lepak halani pardosaonta hubani Naibata ronsi hubani hasoman jolma. Tapi nini hata in, halak na mananda dosani ampa na manolsoli, janah na mansopotkon ai hubani Naibata, ai do na dapotan hasasapan ni dosa. Amin. Tangar hita ma anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa, na tarsurat bani Tangis-tangis 3 ayat 22 das hubani 23. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita use Tuhanta marhite doding Haleluya, Kidung Jemaat nomor 64, O Naibata na sangap na mapansing. O Naibata na sangap na mapansing, sitompa langit manasap dosa ni dunia on. Ai ambit Ham ang gabe rupeinami, hu hamagoan ganup hanai on. Marolob-olob au mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Marolob-olob au mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Ham o Tonduy Napansing, parmaloi, sai pargogoi Ham hanami on. Ajari Ham ase pentar hanami marmudu-mudu goluh na sintong. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Ham o Tonduy Napansing, parmaloi, sai pargogohi Ham hanami on. Ajari Ham ase pentar hanami marmudu-mudu goluh na sintong. Marolob-olob au mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Marolob-olob au mamuji Ham, o Naibata, sangap do Ham. Hita haganupan, mamungkah humbani tahun 1903, domma ondos banta Ambilan Na Madear in. Domma mardalan hita bani haliharon na hun babou, anjaha ibere do banta hagoluhan na lambin marbanggal ibagas holong na humbani Naibata marhitei Kristus Jesus, Raja ni gereja in. Anggo sonai, aha ma na sihol sibahenonta? Gabe malim ma tongon hanami i tongah-tongah ni keluarga, anjaha gabe usihan pasal na madear. Gabe sipambobai na toruh maruhur bani keluarga i tongah-tongah ni haganup pargoluhannami. Songon pangakuan ni si Josua ai do age pangakuannami. Anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosannami. Gabe sihabiari Naibata ma hanami, lambin magodang sonai ge lambin matoras ma hanami ibagas haporsayaon. Lambin martanggung jawab ma hanami bani ganup tugas pakon tanggung jawab selaku inang, na boi ihaporsayai anjaha gabe sipartonggo i rumah tangganami. Bani haposoannami, sihol dihut do homa hanami mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Sirsir mambalosi ajar, totap ibagas biak na madear. Ra ma hanami gabe suruhan ni Tuhan in, laho mangidangi ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Idas au mangkatahon hata ni Tuhan in. Buei do halongangan humbani na hinan. Dihut ma au maruhur Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhite Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sebelum mambasa surat tongosan pimpinan kantor pusat pakon tingting, hita tangar lobei kanon pesta olop-olop Sai Bobai, hita dodingkon dua hali. Tonah ni pimpinan pusat GKPS bani olop-olop jemaat 2020. Na nihaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Idop ni uhur ampa dame ma bani nasiam, i tongah-tongah ni panorang na husus bani marpanggora, ibagas paruhuran bani sejarah pardalanan ni kurianta, sonai homa dunia iananta manggoluh nuan on. Padason nami ma salam olop-olop humban nami pimpinan pusat GKPS, marhasoman hata ni Naibata, na sinuratkon ni apostel Paulus bani Pilipi 1 ayat 1 das hubani 3. Mangkatahon tarima kasih do ahu bani Naibatangku, siap huingat nasiam. Tongtong ibagas ganup tonggongku pasal nasiam ganup, ibagas malas ni uhur do ahu na martonggo ai, mardingat saor nasiam bani ambilan na madear, humbani mungkahni ronsi nuan. Domu hujin, tonah parmahanion na sihol ondoskonon nami hubani nasiam, na marpesta olop-olop jemaat panorang on ai ma na parlobei. Idompakkon hita do nuan situasi pakon kondisi na lang songon somalni. Penyebaran ni COVID-19 marpangkorhon botul do bani sagala bidang ni pargoluhanta, sonai homa age horja pangidangion i tongah-tongah ni kurianta in. Hansi pe sonai, ipaingat hata ni Tuhan do hita marhitei Nabi Jesaya, ulang ho mabiar, ai Ahu do hasomanmu. Ulang ho rusak, ai Ahu do Naibatamu. Hupargogohi pe ho, tongon huurupi pe ho, tongon hutatang pe ho marhitei tanganku siamun na marhamonangan in. Jesaya 41 ayat 10. Halani ai, bani panarangon na mahol nuan on, iporluhon hita do paratah-ratahkon Ambilan Na Madear, na dob 117 tahun ondos i tongah-tongahta. Marhasoman tonggo, janah paorotkon hasadaonta selaku kuria ni Tuhan. Arap do uhurnami, boi totap idalankon hita ganupan goluh pakon horja pandiloonta, ibagas na tongtong itei janah diatei dompak protokol kesehatan na dob itotapkon. Na paduahon, age pe i tongah-tongahta situasi na borat nuan hita. Selaku halak na porsaya, margogoh janah marpangasup do hita marolop-olop, janah marmalas ni uhur ibagas Tuhan, ipagolka apostel Paulus do hita nini: Tongtong ma nasiam marmalas ni uhur, totap martonggo, martarima kasih pasal haganup, ai in do na pinindo ni Naibata hubani nasiam marhitei Kristus Jesus. 1 Tesalonika 5 ayat 16 das hubani 18. Halani ai, poltik ma jolom hita haporsayaonta, janah tongtong ma hita martarima kasih, halani totap do Naibata mangkasomani hita. Na patoluhon, Ambilan Na Madear, ai ma hagogohon na humbani Naibata, na lang boi ibatasi atap aha pe, janah lang boi italuhon pandemi COVID-19. Hata ni Naibata, ai ma sada sora pangarapan ampa hagogohon na sumurung banta, na mangatasi sagala hahobiron pakon habiaran na idompakkon dunia panorang on. Ihatahon Tuhanta do hubanta: Pir ma tonduymu anjaha totap uhurmu. Ulang gobir anjaha mabiar, ai Jahowa Naibatamu do hasomanmu, barang huja pe ho laho. Josua 1 ayat 9. Selamat olop-olop ma hubani nasiam haganup. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Ephorus Pendeta M. Rumanja Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, itandatangani. Kuria na niharga ni Tuhanta, salom ma hubanta haganup. Domma bani ibogei hita tongosan humbani pimpinan pusatta, sonari das hita hubani tingting, hubani nasiam bapa, inang, na maposo pakon dakdanak sekolah minggu, na mandihuti ibadah live streaming, ija pe nasiam sonari mandihuti. Na parlobei, majelis padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun mulai tanggal 27 Juli das hubani 2 Agustus 2020. Bapa Sintua Pormen Girsang, Inang Maria Ganda Putri Silitonga, 3 Agustus. Inang Sintua Sekata Sinorita Kacaribu, Bapa Maruli Tua Purba, Reisa Hanani Girsang, Nikita Adewildi Damanik, Marcelo Simanjuntak, Dapitorsa Yosia Saragih, Jopanka Misbau Girsang, na marulang tahun bani tanggal 4 Agustus. Agustin Eka L. Boru Purba bani 5 Agustus. Lewi Pangeran Sadik Suseno bani 6 Agustus. Bapa John Periadam Saragih, Bapa Raja Homhom Hotma Mardame Purba, Inang Yoan Bipo Wani Pasaribu bani 7 Agustus. Inang Eunike Ernawati Pohan, Inang Lenora Gustina Aruan, Den Jonathan Purba, Nikolas Alex Simarmata bani tanggal 8 Agustus. Eiren Swasti Anabel Sinaga, Lionel Gabriel Purba bani tanggal 9 Agustus. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Tingting na masa na sihol sipamasaon banta ibagas minggu on. Na parlobei, ai ma sermon kuria online, bani ari Kamis tanggal 13 Agustus 2020, ibaen hita do sermon kuria ai ma manangkasi ambilan tanggal 16 Agustus pakon 23 Agustus 2020. Iundang hanami hita majelis pakon kuria na sihol marlajar hata ni Tuhan. Ibadah live streaming totap do hita beribadah hun rumahta bei. Khusus partonggoan ari Jumat na roh on, na melayani ai ma humbani sektor 5. Ija na marambilan ai ma Inang Pendeta Flora Hutagaul. Pangapohon kuria. Domu na dob itingtingkon bani minggu na salpu sadari on, bani 9 Agustus 2020, ibaen hita do pangapohon hubani kuria, idalankon hita i gereja on, siap koli live streaming, ai ma na parlobei hubani keluarga Edward Simarmata sektor 4, siap ai hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua Jarasmen Purba, pakon keluarga tinading ni Bapa Ferdinand Girsang. Halani ai mangindo hanami, ase haganup pengurus seksi na mewakili, boi ma roh hita bani panorang, hita mambere pangapohon hubani sidea. Na mangihut parguru manaksihon, mulai tanggal 16 Agustus 2020, ipungkah ma parguru manaksihon marhitei online. Domu hujai pangindo hanami hubani orang tua, na dong niombahni minimal SMA kalas 10, ase mandaftar ma mambere surat baptisan hubani PMJ, ase boi ipungkah bani tanggal 16 Agustus 2020. Pesta olop-olop jemaat. Minggu sadari on ai ma pesta olop-olop jemaat, halani domma 117 tahun Ambilan Na Madear das i tanoh Simalungun. Domu hujai, holi bahen hita do galangan paopatkon, ai ma khusus humbani kas ni olop-olop jemaatta. Koordinator live streaming partonggoan. Marhitei rapat majelis jemaat na iadongkon bani Kamis 30 Juli 2020, partonggoanta lewat Zoom meeting mulak use gabe live streaming. Domu hujai, ipangindo hanami, ase adong ma na gabe koordinator bani setiap live streaming partonggoan. Anjaha na manjadi koordinator ijai ai ma ketua sektor atap ketua seksi bani panorang sidea melayani. Na mangihut rapat online pengurus wanita, iadongkon bani ari Senin tanggal 10 Agustus, panorang pukul 5 sore. Tumpuan wanita online ari Selasa, na ilayani ni Inang Penginjil Wanita Nursinta Manik. Awas COVID-19. Ibotoh hita torang, martambah do bilangan ni hasomanta na hona COVID i Sumatera Utara, ai ma 109 halak per hari. Janah i Kota Medan 59 halak per hari. Domu hujai, ase ipangindo hubanta haganup, ase hita semakin berjaga-jaga, totap hita mandihuti petunjuk na dob itotapkon ni pemerintahta. Bani WA na dob iserahkon hubanta, adong do ipadas ijai naha hita mambere galangan marhitei GoPay pakon OVO. Halani ai, ipangindo hanami ase ai boi ihorjahon hita, anggo hurang jelas boi isungkun hubani PMJ. Na parpudi sahali, tarima kasih ma hubani nasiam kuria, na dob mambere perpuluhan, pakon banggal ni uhur. Atap adong na hurang ibagas laporan parduiton, patugah nasiam hubennami PMJ, ase boi langsung iperbaiki hanami. Ai ma tingting hubanta sadari on, martonggo ma hita tonggo pangipition. Ipuji, ipasangap hanami Ham Bapa, 117 tahun ma Ambilan Na Madear das i tanoh Simalungun, halani holong-Mu hubennami halak Simalungun Tuhan ibagas Tuhan Yesus. Ididah hanami Tuhan, Ambilan Na Madear na dob ipadas ni juak-juak-Mu na parlobei, semakin bertumbuh marbanggal do i tongah-tongah nami. On ma puji-pujian nami hu Bamu, halani boi bertumbuh do hata-Mu i tongah-tongah ni hanami i Simalungun Tuhan, bahat na boi mambogei hata-Mu ibagas goluh nami. Tarima kasih ma hu Bamu Ham Bapa, ibagas tongtong Ham mangkasomani hanami, ibagas saminggu on, ibagas gulmit ni goluh nami. Iahapkon hanami, boi hanami beribadah sadari on, haganup in, ai ma halani idop ni uhur-Mu hubennami marsada-sada, secara pribadi, secara keluarga, pakon secara jemaat, das hubani sadari on. Iondoskon hanami hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase sidea na marulang tahun ibagas minggu on, Ham ma mamasu-masu sidea, Ham ma mambere pertumbuhan haporsayaon hubani sidea, Ham ma manramoti goluh ni sidea, ase sidea boi gabe pasu-pasu halani holong-Mu hubani sidea marsada-sada. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, ibagas goluh ni sidea, ibagas masa depan ni sidea, pitah hubamu na mangkaholongi sidea ibagas Tuhan Yesus. Iondoskon hanami hubamu Bapa, haganup rencana kegiatan ni GKPS Padang Bulan, na dob ibogei hanami marhitei tingting ibagas sadari on. Mangelek hanami hubamu, ase Ham ma campur tangan bani haganup rencana ni kuriamu, bani program na dob ibogei hanami, ase Ham ma bastu hubennami, haganup Tuhan, baik melalui rapat nasi inang, pakon sermon, pakon haganup kegiatan live streaming partonggoan, bani ari Jumat, Sabtu, iondoskon hanami pitah hubamu, ase Ham ma bastu hubennami, mangurupi hanami, ibagas mangkorjahon pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu. Tuhan, iondoskon hanami do hubamu, situasi perkembangan COVID-19 na torus martambah bilanganni. Mangelek hanami hubamu Bapa, ase Ham ma mambere kebijakan hubani pemerintah nami, ase sidea boi mamikirhon, mambere sada aturan na boi idalankon hanami, ase jumlah na hona COVID-19 boi semakin moru bani ari-ari na roh on. Halani ididah hanami, martambah do situasi na hona COVID-19, on gabe sada pergumulan, gabe sada tantangan do hubani pemerintah nami. Bapa, iondoskon hanami haganup kuriamu, ibagas haganup rencana bani saminggu on. Haganup do hanami dong pergumulan secara pribadi, secara keluarga, pakon secara jemaat. Haganup in pitah iondoskon hanami hubamu, ase Ham ma mangurupi hanami, mamasu-masu hanami, mambere gogoh hubennami, mandalani goluh bani panorang pandemi COVID-19 on. Sonai homa Bapa, iondoskon hanami rencana pangapohon, siluk holi kebaktian live streaming, ase Ham ma bastu hubennami, secara khusus Tuhan hubani keluarga na roh holi hu gereja, ase haganup boi dear mardalan, na romban hubani hasangapon bani goranmu. Tuhan, tongkin nari hanami sihol mambogei hatamu, Ham ma mamasu-masu pendeta nami, ibagas padaskon ambilan, Tondimu na pansing ma mambere gogoh hubani. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen. Sihol ma tangaronta ambilan na madear in, na ipadas ni juak-juak ni Naibata, ai ma Pendeta Jontor Situmorang. Halani ai, mandoding hita, hita puji Tuhanta, hita alo-alo hata ni Naibata, marhitei doding Haleluya nomor 499, ayat 1 tambah ayat 4, Panorang Olob-olob. Pungkut manangihon hata ni siparambilan, usian sisuruhon, mamboban haulanan in. Dodingkon hita ayat paopatkon. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa dame ni Naibata, na totap satia manramotkon goluhta, in do mambahen boi hita mamuji pasangapkon goran-Ni sadari on. In ma homa na mangurupi janah mampargogohi nasiam, bani na manangihon pakon mangkagoluhkon hata-Ni. Ham Bapa, domma sirsir hanami manjalohon hata-Mu. Parsahaphon Ham ma hanami marsada-sada. Marhitei Jesus Kristus jalo Ham ma hanami. Amen. Salom ma hubanta haganup kuria ni Tuhanta. Selamat marpesta olob-olob kuria ma hita sadari on. Sonaha do kabar nasiam haganupan? Pangarapan nami sehat-sehat do hita haganupan atene. Amin. Age pe memang buei do dampak negatif ni virus COVID-19 on bani goluhta. Adong hita na kehilangan mata pencarian, adong hita na kehilangan horja, adong hita na kesulitan melaksanahon parsikolahanta, parlajaranta, na hinan secara tatap muka, sonari maningon online. Tapi age pe sonai, halani holong ni Tuhan, halani idop ni uhur ni Tuhan, boi do hita sadari on mangkamalaskon Ambilan Na Madear na dob manggoluh i tongah-tongah ni kurianta. Boi do hita sadari on marpesta olob-olob kuria. Halani ai, sitaronon dampak negatif virus COVID-19 on lang manundati hita laho mamuji pasangapkon Naibata, tarlobih laho manjalo hata hagoluhan na humbani Naibata. Halani ai, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, marhitei surat ni apostel Paulus hu kuria Kolosse, tarsurat bani Kolosse 3 ayat 22 das hubani 25. Sonon ma isuratkon ijai. Nasiam jabolon, balosi nasiam ma tuan nasiam na i tanoh on, ibagas haganup. Ulang ma pambalosi bani mata nasiam, songon na mambuat uhur ni jolma. Humbani bulus ni uhur ma, halani biar bani Tuhan in. Humbani gok ni uhur ma, horjahon nasiam sagala horja nasiam, songon na bani Tuhan in, sedo bani jolma. Ai ibotoh nasiam, jaloon nasiam do humbani Tuhan in siteanon ni balos ni in. Sibalosi Kristus Tuhan in ma nasiam. Ai na mangkorjahon hagedukon, jaloonni do pambalason bani hagedukon na hinorjahonni ai. Ai seng dong na martonggor jumbak ijai. Siam bapa inang, age nasiam na maposo, sonai homa age niombah nami sekolah minggu. Sitaronon, paruntolon, tantangan, masalah na ihadapi hita bani goluh on, boi do mambahen galek pardagingonta. Boi do homa mambahen galek age partonduyonta, haporsayaonta. Ai ma homa na ididah pakon na itangar ni apostel Paulus na tarjadi i tongah-tongah ni kuria Kolosse. Barita ai das hubani si Paulus marhitei si Epafras, hasomanni sahorja. Halani bani panorang ai apostel Paulus sandiri ibagas sitaronon. Aha ma ai? Sanggah ipenjara do ia bani panorang ai. Tapi age pe ibagas penjara ia, age pe ibagas sitaronon ia, totap do ia inte, totap do ia sari bani kuria in. Sihol do uhurni mangurupi kuria in, Sihol do uhurni manramotkon haporsayaon ni kuria in. Taridah do ai humbani ayat-ayat sebelumni ambilanta on. Misalni bani bindu 2 ayat 8, ihatahon apostel ai do sonon. Jaga ma nasiam, ase ulang adong halak na mangago nasiam marhitei hapentaran ni dunia ampa sipaotooto na lumei, na maronjolan bani tonah-tonah ni jolma, bani kuasa ni unsur-unsur dunia on, seng bani Kristus. Sonai homa bani bindu 2 ayat 20, ipaingat do kuria ai use. Anggo domma mate nasiam rap pakon Kristus, dompak kuasa unsur-unsur ni dunia on, mase ma ra nasiam paksaon marhitei paraturan-paraturan, songon halak na manggoluh i dunia on. Dob konsi ai itambahisi use bani bindu 3 ayat 1, anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, pindahi nasiam ma na i atas ai. Ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Ilanjutkon ai das hubani 2 tene. Sonai homa ayat 17. Anjaha sagala horja nasiam, marhitei hata atap pambahenan, horjahon nasiam ma haganup in ibagas goran ni Tuhan Jesus, anjaha martarima kasih ma nasiam bani Naibata Bapa in marhiteihonsi. Jadi sanggah ihatahon apostel ai, nasiam jabolon. Ise do nasiam na igoran ijon? Lang pitah hubani jabolon ambilan on sebetulni. Tapi hu ganup halak na adong horjani, na adong status sosialni, na adong atasanni, na adong pemimpinni. Memang bani panorang apostel Paulus, adong do ya perdagangan budak. Adong ope sistem parjabolonan. Anjaha biasa do bani panorang ai iboan jabolon-jabolon on hu tiga atau hu pasar, ijai ma ilelangkon. Adong ma na manawar macam-macam. Janah mangidah par, aha do goran ni ai, mangidah parbeteng ni jabolon on ma. Anggo ididah do jabolon on beteng, angkulani banggal, gogoh, berotot, anggo ai mungkin mahal ma. Tapi anggo ididah do jabolon on merung songon na borit-boritan, anggo ai ra ma harga murah. Nai ma bani panorang ai. Tapi bani panorang sonari on tontu bani alam kemerdekaan na ialami hita, lang adong be parjabolonon ai. Lang adong be status ni jolma na igoran jabolon atau budak atau hamba. Tapi praktek parjabolonan, praktek perhambaan, praktek perbudakan, anggo ai terus adong i tongah-tongah ni kehidupan on, i tongah-tongah ni dunia on, adong do trafficking. Ija hasoman ni jolma ijual, itiga-tigahon dengan iming-iming lapangan kerja, dengan iming-iming gaji besar, ijual bani halak na legan. Dapot komisi ma ia homa, dapot untung ma ia homa humbani penjualan ai. Age pe on sebetulni melanggar hukum. Tapi terjadi do praktek ai. Jadi sanggah igoran nasiam jabolon, ise do maksud ni ijon, ai ma hita haganup na adong horjani. Ai ma hita haganup na adong atasanta. Adong do istilah bani parsahapan sehari-hari na mangkatahon, di atas langit masih ada langit. Tiap jolma hita on adong be do atasanta. Bahkan bani percakapan sehari-hari, gati do itangar hita i kalangan ni parinangon, anggo pajumpa parinangon pakon parinangon, bani sada pesta atap sada ianan, ra do ihatahon sada inang, "Eda, o baya, ija tuanmu? Mase lang dihut tuanmu?" nini. Istilah tuan ai menunjuk hubani paramangon atap suami. Jadi seolah-olah paramangon ai, ai ma atasan ni istri, kira-kira sonai ma i. Tapi domma laji ma i na tangar. Ija tuanmu, masih lang dihut nini. Hita haganupan nasiam bapa inang age nasiam na maposo, semua kita hidup di dalam struktur. Struktur sosial, struktur keluarga, struktur pekerjaan, adong. Au pe adong do atasanku. Misalnya pareses, pandita resortku, pimpinan pusat, adong do atasan. Nasiam pe, adong do ra kapala nasiam. Kapala bagian, atap kapala kantor, atap kapala wilayah. Pakon na legan, pakon na legan. Jadi, jabolon na imaksud ijon, ai ma hita na memiliki pekerjaan, na memiliki struktur. Bani hita na memiliki pekerjaan, bani panorang pesta olob-olob on ipasungkun ambilan on banta, sonaha do sikapmu selaku pekerja dompak atasanmu, dompak pimpinanmu, dompak tuanmu. Sonaha do ham mangkorjahon horja in? Apakah mangkorjahon horja in margantung hubani atasan, margantung hubani pimpinan, atau margantung hubani Naibata? Ai do dipaingat bani ambilan on nongkan ase hatahon, ulang ma nasiam mangkorjahon horja in songon na mambuat-buat uhur. Age hubasa salinari, ayat 22 ai. Ulang ma pambalosi bani mata nasiam, songon na mambuat uhur ni jolma. Artini on ma, ia, peringatan hubani hita na marhorja, na bergantung hubani keberadaan ni pimpinan. Kebetulan hanami ongga dua periode pimpinan STT, selaku ketua STT. Terasa betul do, age pe STT, lembaga teologi ma, ya kan, lembaga pendidikan teologi. Anggo kebetulan adong rapot nami i Jakarta, pakon Dirjen Bimas Kristen, gati do hucek pegawai melalui telepon kantor. Lang melalui telepon handphone. Sihol huboto, ada orang nggak aktif di sana? Ra do mardiring-diring telepon on, piga-piga hali na telepon, lang adong jolma ijai. Dob konsi ai na paduahon, dob icek, dob ibahen CCTV, boi do na cek ai humbani HP keberadaan kantor. Iya, pas songon na lang adong horja sidea, marbual-buali. Artini, memang lang sai parah dope, tapi keadaan ai pataridahkon anggo lang hape izin atasan, maruhur-uhur bani do rata-rata pekerja. Janah ongga do hanami homa hubani, ya, kantor-kantor sanggah adong urusan, sonai do homa situasini. Adong do na marsatur, adong do na marhalma, adong na markristik, aduh, markristik do goranni ai, na mambaen-baen bonang ai, na si inang atene. Adong na manyulam-nyulam, bahkan adong na main game online, na ida songon asik i komputer, hape main game online do ia. Adong na mar-YouTube. Halani lang adong atasan. Halani laho atasan. Sonai do hita halak Kristen. Sonai do hita kuria ni Tuhanta na dob 117 tahun manggoluh ibagas Ambilan Na Madear. Kita bekerja bergantung kepada atasan atau kita bekerja bergantung kepada Tuhan? Ambilan on mangkatahon nongkan, lang. Horjahon hita ma horja in humbani bulus ni uhur, halani biar bani Tuhan. Humbani gok ni uhur ma horjahon nasiam sagala horja nasiam, songon na bani Tuhan in, sedo bani jolma. Jadi martarima kasih ma hita bapa inang, age nasiam na maposo, kalau kita masih punya pekerjaan. Tidak soal pekerjaan itu seperti apa, asal pekerjaan itu tidak melanggar hukum dan tidak melanggar iman kita. Mari kita syukuri pekerjaan kita yang ada. Karena banyak kawan-kawan kita, banyak saudara-saudara kita yang kehilangan lapangan kerja, yang mengalami pemutusan hubungan kerja, yang mengalami dirumahkan. Sementara kebutuhan hidup setiap hari makin hari makin mahal. Penghasilan tidak ada. Harus kita syukuri pekerjaan kita yang ada. Bukan hanya saudara-saudara kita yang bergaji bulanan yang harus mensyukuri. Kita yang bisa bekerja di ladang, di kebun, di tempat dagang, mari kita syukuri pekerjaan kita dan kita lakukan pekerjaan kita itu bukan seperti kepada orang lain, bukan seperti kepada atasan, tapi seperti kepada Tuhan. Songon na bani Naibata ma horjahon hita. Maksudni ijai, disiplin kerjata, kualitas kerjata bukan bergantung kepada orang lain, tapi bergantung kepada hubungan pribadi kita dengan Tuhan. Mari bayangkan ketika kita bekerja bahwa Tuhan ada di hadapanmu. Kalau kita setiap saat membayangkan dan menyadari bahwa Tuhan ada di hadapan kita, ada bersama dengan kita, saya yakin kita pasti bekerja dengan penuh tanggung jawab, penuh disiplin. Tidak ada yang macam-macam, tidak ada yang mengisi pekerjaannya dengan kegiatan yang cuma-cuma, yang tidak produktif. Pasti kita berusaha melakukan pekerjaan kita yang terbaik, yang menyenangkan Tuhan. Kalau kita mengerjakan pekerjaan kita songon na hubani Naibata, yakin ma nasiam, kualitas ni horja ai pe pasti sangat-sangat baik. Tapi anggo marganting hu atasan do, nai ma sanggah roh bana, songon na sibuk ma hita membukai map, membongkar map pakon na legan. Dob lang ijin bana, gijigkon use map ai. Itu kan kepura-puraan. Pura-pura rajin bekerja, pura-pura giat bekerja. Sementara isi penuh dengan kemunafikan, manipulasi. Padaoh hita ai, Bapa Inang. Age nasiam na maposo, lakukan pekerjaanmu seperti untuk Tuhan, dan pekerjaanmu itulah persembahanmu, galanganmu hubani Naibata. Jadi anggo manggalang hita hubani Naibata, pasti kita berusaha yang terbaik. Sonai homa age bani pesta olop-olopta tene. Age pe hita marpesta olop-olop mungkin marhite keberadaan na i rumahta be sonari. Tidak salah kita melakukan yang terbaik. Manggalang hubani Naibata na terbaik. Domma bahat ijalo hita pasu-pasu humbani Naibata, mari persembahkan yang terbaik. Tapi bukan hanya dalam bentuk materi, juga dalam bentuk pikiran, sumbangsih pikiran, tenaga, doa, juga dalam bentuk pekerjaan kita sehari-hari, juga bentuk pengorbanan kita, bantuan kita kepada sesama kita, itu juga galangan. Galangan do ai. Jadi galangan ai ulang holi pitah duit tumang ididah hita. Banyak hal yang bisa kita persembahkan kepada Tuhan. Ambilan sadari on mangkatahon, apa yang bisa kita lakukan, itulah juga persembahanmu kepada Tuhan. Bapa Inang, age hita na maposo, ambilan on salinari paingatkon hita, anggo marhorja hita, ulang margantung hubani jolma, ulang margantung hubani dunia on, tapi margantung hubani Naibata ma hita. Halani ai do ase ihatahon apostel Paulus nongkan, humbani bulus ni uhur ma, humbani gok ni uhur ma. Anggo ibuka hita Alkitab, bulus ni uhur na maksud ijon ai ma hati yang tulus. Tulus, tidak mengharapkan imbalan. Jadi anggo setiap pekerjaan harus mendatangkan uang, memang bagus. Tapi kalau kita mengerjakan pekerjaan itu tidak mendatangkan uang, pasti kita malas. Itu bukan ketulusan. Kalaupun kita tidak mendapat sesuatu dalam bentuk uang atau upah, kita harus bisa mengerjakan pekerjaan itu dengan baik. Kenapa? Seperti tadi, kepada Tuhan, untuk Tuhan. Ini persembahanku kepada Tuhan. Jadi sifat volunteer, sifat sukarelawan, itulah juga tanda-tanda orang yang sudah hidup di dalam Injil. Halak na dob manggoluh ibagas Ambilan Na Madear. Na paduahon nini, humbani gok ni uhur, dengan segenap hati. Jangan setengah-setengah hati, jangan bergantung bayarannya. Bayarannya berapa? Kalau bayarannya kecil, dia asal ada saja, asal bikin saja. Kalau bayarannya besar, dia berusaha. Oh, bukan. Pekerjaan kita bukan untuk uang, meskipun uang kita perlukan, tapi pekerjaan kita untuk menyenangkan Tuhan. Ketika Tuhan senang, Dia juga memberkati kita. Dia akan menyediakan apa yang kita perlukan. Dob kosiain ini ibagas biar bani Tuhan in ma, takut akan Tuhan. Jadi hatulusion, bulus ni uhur, gok ni uhur, biar bani Tuhan, itambah homa songon na bani Tuhan, on ma mambaen goluhta sintong, on ma mambaen horjanta sintong i lobei-lobei ni Naibata. Jadi bekerja dengan hati yang tulus, inilah buah ni ambilan na madear. Bekerja dengan segenap hati, on ma buah ni ambilan na madear. Bekerja dengan selalu takut akan Tuhan, on ma homa buah ni ambilan na madear. Jadi anggo hagoluhkon hita ma ai, sintong-sintong ma galanganta, pestanta, olop-olopta sadari on betul-betul akan menyenangkan hati hita, Tuhan. Marhite horjanta ai pasangap hita ma Naibata. Bekerja demi Tuhan, seperti untuk Tuhan, dan menjadi persembahan bagi Tuhan. Anggo ihorjahon hita horjanta ibagas bulus ni uhur, ibagas gok ni uhur, ibagas biar bani Tuhan, songon na hubani Tuhan, mangihutkon harosuh Naibata, nini use, jaloon nasiam do humbani Tuhan in siteanon ai. Bani terjemahan Alkitab ihatahon, dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuan dan kamu hamba-Nya. Memang selaku parhorja hita, selaku pekerja, kita menerima upah. Mungkin setiap hari, mungkin setiap minggu, atau bahkan setiap bulan kita menerima upah. Dan itu tidak salah. Tetapi anggo marhorja hita, lang sungkup untuk mendapatkan uang. Anggo marhorja hita, maningon dingatonta do sanggah na marhorja ai hita, upahta domma adong. Jadi bukan untuk mendapatkan upah dalam bentuk gaji, ansih. Tapi kita harus mengingat bahwa kita sudah punya upah di sorga. Domma adong statusta, ai ma warga nagori atas. Domma parsimada hita bani na pinasirsir Naibata, ai ma hagoluhan sisadokah ni dokahni. Domma pewaris kita bani keselamatan na humbani Naibata. Ai do sipasingat Tuhanta Jesus bani Matius 5 ayat 12, on bagian humbani kata-kata bahagia do on, ambilan ni Jesus i atas dolok, nini sonon. Bersukacitalah dan bergembiralah, karena upahmu besar di sorga. Sebab demikian juga telah dianiaya nabi-nabi yang sebelum kamu. Sonai homa age Apostel Johannes, bani 2 Johannes 1 ayat 8, ditulishon do sonon. Waspadalah, supaya kamu jangan kehilangan apa yang telah kami kerjakan itu, tetapi supaya kamu mendapat upahmu sepenuhnya. Bapa inang age nasiam na maposo, dalam kehidupan sehari-hari sering kita lihat, masih ada saudara-saudara kita yang Kristen mengorbankan upahnya yang di sorga hanya gara-gara upah harian, hanya gara-gara komisi, hanya gara-gara uang masuk, hanya gara-gara gaji bulanan, hanya gara-gara supaya dapat lebih besar. Dia mengorbankan upahnya yang sudah disediakan Allah di sorga. Anggo ihatahon upah di sorga, bukan maksudnya supaya nanti kita mati baru menerima. Oh, tidak. Ketika kita sudah menerima upah di sorga, selama hidup kita di dunia ini juga kita akan menikmati upah itu. Halani na ginoran hagoluhan sisadokah-dokahni, lang hagoluhan dob hita mate, lang. Adong do kekeliruan i tonga-tonga ni kurianta pasal ai. Hagoluhan sisadokah-dokahni ai, ai ma hagoluhan ijin hita mulai porsaya hubani Tuhan Jesus i dunia on, das hubani magira. Jadi domma boi inikmati hita upah ai age sanggah i dunia on. Berkat-berkat keselamatan itu sudah bisa kita nikmati selama kita di dunia juga. bukan setelah kita mati. On ma kadang-kadang, ya, maaf, kurang disadari piga-piga hita halak Kristen. Sai adong tong bayangan ni dob mate do haganupan ai ijalo. Lang, selama hidupmu di dunia ini kamu juga bisa menikmati berkat-berkat sorgawi itu. Asal ma hita manggoluh songon niarapkon ni Naibata. Bekerja dengan sepenuh hati, dengan hati yang tulus, dengan takut akan Tuhan, dan seperti untuk Tuhan. Sebalikni, bani sidea na mangkorjahon hagedukon ampa hajahaton, ya, memang mereka juga akan menerima upah. Dan kadang-kadang kita lihat upahnya secara duniawi lebih besar. Bahkan kadang-kadang seperti sukses, seperti berhasil. Bapa inang, Alkitab domma paingatkon hita, adong do bani goluh on na ginoran tabur tuai. Kalau kita menaburkan kebaikan, maka kita akan menuai kebaikan. Kalaupun kadang-kadang untuk menikmati kebaikan itu kita sering menderita, nggak apa-apa. Karena Kristus juga memang sudah menunjukkan jalan seperti itu, Via Dolorosa. Tapi sebaliknya, ada orang yang takut menderita, dia melakukan segala cara korupsi, menipu, merampok, memaksa orang tua, entah apa saja dilakukan demi mendapatkan sesuatu yang dianggapnya besar. Ingat, meskipun dia berhasil mendapatkan itu, tapi ada kutuk. Ada ancaman hukuman Tuhan atas hidupnya. Jadi kita tidak perlu cemburu melihat orang-orang jahat menikmati keberhasilan, menikmati kekayaan, menikmati kelimpahan. Nggak perlu. Kenapa? Karena hidup mereka itu dibayangi dan diancam kutuk, diancam hukuman. Dan hukuman itu bukan hanya nanti setelah dia mati. Mari kita lihat, ikuti kehidupannya. Selama dia hidup juga nanti akan dikutuk. Selama dia hidup nanti akan mengalami penghukuman, pembalasan daripada Tuhan. Alkitab yang mengatakan itu. Halani ai, Bapa Inang, itu bukan cara kita. Itu bukan gaya hidup kita. Melakukan kejahatan, melakukan hagedukon, asal ma dapot hasilni berkelimpahan nini uhurta. Lang. Untuk apa kita mendapatkan harta yang banyak, kekayaan yang luar biasa, anggo goluhta ibagas paruhuman, ibagas ancaman kutukan na humbani Naibata? Untuk apa? Sebaliknya, kalaupun penghasilan kita mungkin pas-pasan, atau ya Senin Kemis dicari pagi untuk malam, kemudian pagi cari lagi untuk malamnya, nggak apa-apa. Asal kita dibayangi berkat Tuhan. Mana yang perlu bagi Bapak Ibu? Hidup berkelimpahan dengan bayang-bayang kutuk dan hukuman dari Tuhan, atau hidup sederhana, hidup ala kadarnya, penuh berkat Tuhan, penuh kebahagiaan, penuh sukacita, tidak ada ketakutan terhadap KPK, tidak ada ketakutan terhadap polisi, tidak ada ketakutan terhadap hakim, tidak ada ketakutan terhadap orang lain. Hidup kita tidak penuh ketakutan-ketakutan dunia seperti itu. Hidup kita cuma takut akan Tuhan. Berbeda ya, orang yang takut kepada polisi, hakim, jaksa, KPK, beda itu hidupnya dengan orang yang takut akan Tuhan. Bapak Ibu yang mana? Saya kira kita semua setuju, kita pilih takut akan Tuhan. Oleh karena itu, jangan terlalu melihat saudara-saudara kita yang melakukan kejahatan untuk mendapatkan hasil. Tapi mari kita lihat berkat-berkat Tuhan yang diberikan kepada kita melalui anak-anak kita, melalui pekerjaan kita, melalui keluarga kita. Coba ingat, waktu bapak ibu baru-baru kawin, punya apa? Apakah langsung punya mobil, apakah langsung punya rumah, apakah langsung punya harta benda, apakah langsung punya tanah kaplingan? Berapalah orang seperti itu. Tapi kebanyakan dari kita baru-baru kawin, nggak punya apa-apa. Saya juga masih ingat baru-baru kawin, nggak ada apa-apa. Di rumah pun nggak ada apa-apa. Dicicil-cicilnya satu-satu, beli kursi, Beli televisi, untuk beli televisi saja saya masih ingat harga televisi pada waktu itu ketika kami di Sungai Buaya, 600 ribu, namanya Digitec Sumo. Masih ingat saya karena berkesan. Kenapa? Karena televisi itu harganya setara dengan satu bulan gaji. Artinya kalau kami beli televisi, kami nggak makan dalam satu bulan itu. Nah, itulah. Tapi, dan televisi itu sampai sekarang masih ada. Mulai tahun 93 ya, kami beli 93, sampai sekarang masih ada, masih hidup. Satu bulan gaji itu pada waktu itu. Jadi kami harus berhemat beberapa bulan untuk mendapatkan televisi itu. Bapak Ibu, saya mau mengatakan bahwa sudah begitu banyak berkat-berkat Tuhan yang Bapak Ibu terima melalui anak-anakmu, melalui keluargamu, melalui berkat-berkat rohani, melalui, ya, kepercayaan gereja yang diberikan kepadamu, bisa jadi parhorja, bisa jadi pengurus seksi, bisa jadi guru sekolah minggu. Ini juga harus kita syukuri. Karena ini juga cara kita untuk melayani Tuhan, untuk melayani jemaat Tuhan. Inilah pesan firman Tuhan hubanta bani pesta olob-olob kuria sadari on. Halani ai, ulang marpakurangi uhurta marolob-olob, marpesta olob-olob. Dengan sepenuh hati, mari kita bersyukur. Tapi caranya bukan seperti tahun-tahun silam lagi. Tetapi caranya mungkin harus dengan cara yang baru. Adaptasi kebiasaan hidup yang baru. Ini yang dibutuhkan dari kita dalam pesta olob-olob kita. Halani ai, mari kita bekerja untuk Tuhan. Sekali lagi, apapun pekerjaanmu, bekerjalah untuk Tuhan, bekerjalah dengan hati yang tulus, dengan sepenuh hati, dengan takut akan Tuhan, dan bekerjalah seperti untuk Tuhan. Upahmu yang di sorga itu tidak akan kemana-mana, dan itu akan kamu nikmati juga selama hidupmu di dunia ini. Tuhan memberkatimu. Amin. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhiteihon ambilan na sinuratkon ni juak-juakMu Apostel Paulus hu kuria Kolosse. Dihut do hanami ipodahi Ham, ase haganup hanami mangkargahon horja na dob binereMu hubannami marhitei bage-bage cara. Ase atap aha pe na ihorjahon hanami, gabe hasangapon hamuliaon bani goranMu ma in. Ihorjahon hanami ma in ibagas uhur na bulus, humbani gok ni uhur, ibagas biar dompak Ham, anjaha songon na hu Bamu ma ihorjahon hanami horja in. Lang hubani atasannami, lang hubani hasomannami, tapi pitah hu Bamu, ase dihut ma homa in galangannami, ibadahnami. Tarlobih homa bani pesta olob-olob na ipestahon hanami sadari on. Tuhan, paingat Ham ma hanami homa, ase itarimakasihkon hanami haganup pasu-pasu na dob binereMu hubannami. Ase haganup hanami mamilang-milangi haganup na madear, tarlobih homa upah na dob ipasirsir Ham bannami i nagori atas, in ma haluahon ampa hagoluhan sisadokah-dokahni. Tuhan, ulang lopas Ham hanami kahou. Ulang das itadingkon hanami upahnami na manongtong in, hanami na mangayak-ayak upah na i dunia on na bersifat parsatongkinan in. Halani ai TondiMu Tondi na pansing in ma tongon, na mangajari, na mangkasomani, na mampargogohi hanami. Bani panorang on, itonggohon hanami do pagori ni kuriaMu na mengalami banyak kesulitan, na mengalami kehilangan lapangan kerja, na mengalami kehilangan sumber penghasilanni, na mengalami penurunan bisnis pakon perdaganganni. Tuhan, holong ma ateMu, tatap Ham ma sidea haganup. Tarlobih homa hasomannami na ibagas na boritan, na maningon irawat i rumah sakit, atap irawat i rumah ibagas pemulihanni pe. Holong ateMu Tuhan, patubuh Ham ma ibagas uhurni uhur na martarima kasih na marolob-olob, halani das hubani panorang on, iramotkon Ham ope hosah ni sidea. Ase hunjon hu lobeian pe, ramoti Ham, pasu-pasu Ham homa sidea, age pe sidea manaron tongkin ibagas pardagingon. Tapi patoguh Ham homa age haporsayaon ni sidea. Tuhan, hubani kuriaMu, na marulang tahun, na dob iondoskon marhitei tonggo nongkan, paingat Ham homa sidea laho martarima kasih hu Bamu, ase olob-olob ni sidea ai ma olob-olob untuk hu Bamu tumang. Ase bani pardalanan goluh na mangihut pe, tongtong sidea marunjolan mangajamhon Ham. Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami bani pesta nami sadari on, jalo Ham on anjaha pasu-pasu Ham, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita ma galanganta hubani Naibata, buah ni haporsayaonta, tanda ni na marpesta olob-olob kuria hita sadari on. Paima iondoskon hita galanganta ai, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pesta bolon marpariama, ganup hasoman parjumai. In ma na ringgas marhorja, manuan ome i juma i. Sai marmega mangolobkon goran ni Tuhanta i. Marsimada bahen hagoluhon, idop ni uhur tumang do i. Pesta bolon marpariama, na mangirikkon Tuhanta i. In ma na ringgas marhorja, mangambilankon hata ni i. Sai marmega mangolobkon goran ni Tuhanta i. Marsimada bahen hagoluhan, idop ni uhur tumang do i. Riap ma hita jongjong haganupan. Ham Tuhan, domma 117 tahun ondos Ambilan Na Madear in i tonga-tonga ni kuriaMu. Gabe talar ma panandaionnami hu Bamu ronsi holongMu. HolongMu in mambobai uhur pakon pingkirannami kuriaMu, laho patalarhon use holongMu in, ase gok holong goluhnami, anjaha gabe pasu-pasu hanami. Ai ma padannami Tuhan, pargogohi Ham ma hanami pasautkon padan in. Nai ma tongon gabe padan na hot ma in sadokah goluhnami, malas ma uhurnami, janah sai marudur ma na madear sibahenonnami, ase bani ganup goluhnami totap hanami marbuah ampa martuah. Amen. Sai saut ma sonai. Ham Tuhan, bani pesta olob-olobnami sadari on, domma iondoskon anjaha ipatumpu hanami galangannami hu Bamu. In ma galangan malas ni uhurnami, jalo anjaha pasu-pasu Ham ma in, ase mangodorhon horja na madear, janah patambah haporsayaonnami kuriamu. Lanjar pasu-pasu Ham ma goluh pakon horjanami bei hu lobeian ni ari on, ase lambin unduk hanami manggalangkon dirinami ampa sinadongannami hu Bamu. Marhiteihon ganup pasu-pasu na jinalonami, totap ma riap hanami roh marsombah hu Bamu, irik manaurhon doding pamujionnami. Sai jalo Ham ma hanami, janah malas ma uhurMu manjalohon galangannami, Tuhan. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah on, Bamu ganupan na dommakku on, seng bulih be sirang na rapat Bamu. Martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus na marholong ni atei bannami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani na dob ondos hataMu in bannami, gabe itanda hanami Ham, janah masuk hanami hu bagas harajaonMu, anjaha marulih bani hagoluhan na pinasirsir ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Pasu-pasu Ham ma ganup horja ni siparambilan, ronsi haganup badan-badan sending, na gabe mitra ampa utusanMu, laho marugas i tongah-tongahnami. Pasu-pasu Ham ma hataMu na dob ondos hubani kuriaMu sadari on, ase marhorja ma hataMu in, padoraskon semangatnami marhobas bani horja harosuh ni uhurMu, bani pardalanan ni goluhnami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai. Ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma boiNi hubamu, janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma boiNi hubamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tondimu. Amen.